Hi everyone, aji bi moi mola channel te wapas ahi ase. Aji ami moi laga family members khan para ami ke hodai call kuri thake. Apuni laga thaka jaga ekbar dikhai dibi. Apuni kinaka thaka jaga te thaki ase o? Apuni ki kam kuri ase o? Koina manu bishi hudi thake. Ami toh Delhi te thake. Delhi te thaka toh bishi sal hoise. Sal hoina aro NAP te ami la police te MI room koina ekta ase, etu te ami bimar manu khan ke sai thake, ami khan ekjon ekjon te mili na thake. Dukh tu ase bishi. Etia nijor family sari na jai, ami para loi na Nagaland police khan, friend khan bishi ase, tai khan bi dukh tu kisim kisim log pai hoile bi ki kuribo, nijor family, nijor la pet tu pali bole olai etu karne. Ketia tia dukh tu bishi log pai thake de. Ketia tia nijor ghor te dukh taklif bishi ahe, etu bi log kuri napare. Ketia maiki bimar hoi, bacha bimar hoi, etu bi log kuri napare. Aro kunuba nijor maiki khandan muri ja bi log bi napai na. Ketia phila piche te ami khan pongchi jai. Ketia etu bhabile toh bishi mon dukh bi kore. Aro bacha khan bi eneka ase. Etu na aro ama khan yate thaka khan bi ketia tia ni Isor para kote thakile bi matia laga somoi ekta thake. Ami khan bi ketia tia yate thaka time te sathi khan, friend khan bi prithibi sari kena ja khan bi bishi thake de. Etu nishina nijor la family ke bi last kotha bi kobo napari na, eneka friend khan bi eneka thake. Etu nishina ami khan hodai yate dukh para bi thake aro khushi para bi thake. Etu na moi Delhi te ase. Aro ami khan Naga manu khan ke moi kobole mon hua toh, ami khan bahar state te thaka toh na, ami Naga manu khan toh tribe khan toh ekdum morom bachi, kokai bhai nishina bohiyo, ekdum morom bachi, ekjon ekjon respect kuri na, Isor morom para ami khan eneka thake. Ketia ami khan Nagaland te wapas ahibo, Nagaland te ketia ami khan aha lote, etu la tribe, etu laga jat ase koina ekjon ekjon ke morom bi nai, ekjon ekjon ke ekdum alag state khan ke sa nishina, ekdum ami khan khushi napai na sai thake. Etu laga niyom, ekjon ekjon ke morom nathaka laga niyom toh sari dibo toh, ahibi na, ami khan eki logote mili thakibo toh. Ekjon laga dukh te bi ami khan mili na uthai dibo, ahibi na. Aro ami khan Naga manu khan, especially service thaka khan, olop likha pura khan hi Delhi nohole out of bahar te jai thake de. Aro dusra khan toh ekdum nahe de. Etu karne ami khan, ahibi na, Delhi toh ekdum osor te ase. Delhi toh dur nohoi de. Kunba toh ami la age khan nishina manu khan para, ama baba khan para bishi ami ke call kuri thake, bishi mon dukh thake, kile koile toh nijor laga bacha khan ke bi ki para napale aro rasta napai na bishi mon dukh thake koina bishi log pai thake o. Ami ke call kuri thake. Hoile bi tai khan ke moi kowa toh na, ahibi na Delhi te. Delhi toh bishi dur nohoi o. Delhi toh ami khan osor te ase de. Dimapur apuni bohile toh awaz Assam te ahi jabi. Journey bira na dukh toh olop toh pabo. Awaz Assam laga ticket tu na 2800 ase de, AC 1, oh, AC 3 de. Aro aha time bi, ja time bi eneka katibo. To ahai kena sabi, etu ami la shirt nishina de. Ami khan Nagaland tu jai na hudisile 1300, 400 ase o. Ami khan Delhi te bishi mangisile 300 de. Etu khan nijor loi na ami khan bikai na bi nijor la pet bi palibo aro ekjon ekjon ke bi madad kuribo pare, bacha khan ke bi madad kuribo pare. Isor para kowa tu na, ami khan kam kuri na khabi koi na ase toh. Ami khan Isor para dibo na pratna kuri na hodai eneka thakile tu napabo de. Etu ne apni aro moi olop hard work kuribo lage. Hard work kuri na bahar te ahibi. Eku nohoi. Bhoi nakuribi, apni kote jaile bi Isor jani kena ekdam sita sita thaki na thakile toh, apni kote thakile bi Isor ase de. Ketia bi naharabo. Isor para apni ke guide kuribo. Etu karne apni kote thakile bi Isor jani na berai ase toh, sob success hobo. Aro ami etia kinaka thaka jaga te thake, etu laga jaga location olop dikhai dibo de. Manu laga jaga te toh bishi aman Dimapur para bi, Nagaland para bi gorom ase. Hoile bi manu khan toh ghas khan ke bishi morom howa karne, tai khan toh ghas toh hawa bishi pai, tai khan bishi bhal para bohi ase. Etu karne ama Naga manu khan bi ghas khan lagabo nimite bishi morom kuribo lage, aro ghas thakile aman oxygen pai tu na, ami khan sob jane tu, jana laga kotha koi ase de. Etu karne apni yate ekdam ami thaka laga jaga ghas ekbar dikhai dibo de koina apni ke janai dia ase. Ami khan Nagaland laga thaka, ami thaka jaga eneka ase. Eman bhal jaga ase, sabi toh eman ghas bishi thaka karne na. Ami khan laga jaga para bi triple gorom ase de, hoile bi sabi toh eman gorom nathaka nishina, etu ghas thaka karne na, etu na eman ghas lagabole de bishi morom kuribo lage. Etu bitor te etu ami khan laga guest house ase, aro ami khan laga church, ami Sunday hoisile toh, ama Nagaland police khan yate Isor ke pratna kure, ashirbad pai de, eneka ami la jaga ase. Ghas khan toh Eman sundur na. Ami khan jaga te bi lagabo pare etu na. Etu lagai ase ami khan ekdam ghas khan bishi thakile, hawa pani bishi thakile toh bimar bi eman nathake na. Ami khan ghas khan nalage, khua lua thik, saf safa nathake na, ami khan alak alak cancer bimar ase, etu bimar ase, pet bimar ase, bishi thake na. Etu ami khan ghas tu bishi morom kuribo lage, aro etia ami khan laga jaga toh saf safai toh bishi thakile ami khan bimar bi dur thakibo koina apni jana la etu bi koi di ase. Etu ami khan laga thaka jaga ase. Etu age phale laga ase. Etu ketia etu laga jaga te ahise koile toh bishi gorom nishina nohoi na, ekdam thanda winter te aha nishina. Kile mane gorom hoile bi ghas bishi lagai ase na. Eneka ase. Eneka. Aro ama la etu town bi na ekdam osor te ase de. Town bi ekdam osor te thake. Ami khan laga jaga eneka ase. Manu khan para toh manu bi nadikhi, ekdam khali khali jungle nishina bhabe na. Gorom hoile bahar te nalai de, sob bitor te na. Samne te bishi dikhibo. Etu ase koile toh etu para olai jai kena ami khan laga town bi ekdam osor ase. Railway station bi eman dur nohoi. Railway station hoile ami thaka laga jaga te eni rasta clear ase koile toh adha ghonta te pongji jai. Aro airport toh 1 ghonta nishina de, rasta bhal ase koile na. Traffic jam nakurise koile eneka ekta jaga dikhai ase hisabe. Eneka ase. Ami khan thaka jaga na. Eneka. Aya, ghas tu na main tu na. Ami khan eneka ghas lagabo lage. Ghas khan thakise koile toh hawa mari eman khushi pai thake na. Kunuba yate bimar hoi kena bisna te sai thaka khan ke bi koi ase, apni mon dukh hoi kena nathakibi na. Ni bhal hobo, Isu ke pratna kuribi. Isu para sob bhal kuri diye. Apni bahar jale bi eku bhoi nakuribo lage na. Ekdam Isu ke biswas kurise toh eku bhoi kuribo nai. Aro ami khan laga camp bahar te eneka ase de. Etu ground ekta pabo. Ground ekta pai na. Yate civil khan la line ase na. Aro Indian flag na. Eneka. Camera bi eman bhal nai de, olop hat para dhuri na olop shake thakibo de, olop biya napabo de. Eneka na, aste aste dikhai ase. Ground ase, ground te bhorta manu thake. Aro etu sida jaile na, moikhan India Gate hoile bi, Parliament House hoile bi, na, any Connaught Place hoile bi, Delhi kot phale jai, etu phale sida jai toh main road olai jabo. Main road te theng para bijai ami khan. Sabi. Eman city te, ghor city town center te bohi ase, saas lobole bi napare na. Gorom para eneka thaki thaka. Ami khan toh kiman bi kismot bhal ase. Eman bhal para. Jaga bi eman bhal ase. Etu city bus khan ase. Etu city bus te ketia Delhi te ahibo na, maiki khan toh free ase de. Paisa 1 toka bi naloi. Eni free te birabo de. Sob jaga te eneka ase. Aro ami khan staff ase koile ami khan ketia te free te birai toh. Town te birale bi paisa bi nahilai de. Eneka laga jaga toh eneka ase. Rasta bi eman bhal ase de. Na? Eneka. Aro etu sida jale bi family line, civil khan line te olai jabo na. Dikhi ase na? Eneka ase. Jaga toh eman bhal. Aya ha. Ketia Nagaland te jana nichu la ghor ketia pongchibo na bi, ketia mon te bi eneke bhabi thake de. Hoilebi ami khan bahar thaka khan karne Nagaland te thaka church khan para loi kena kiman jun ase, ami khan karne hodai yaad kuri, pratna te sob cheez te ami khan pratna kura karne ami khan bi bishi bhal para bohi ase de. Aro lastly, eman moi last kotha ase, Nagaland te ami khan mainly ghas lagabo lage de. Ghas thakise koile toh ami khan bimar simar bi nathake na, oxygen bi nutun pai thake koina. Etu apni jana laga etu kotha koi di ase. Etu dikha manu, sa manu khan sob ke kun para last tak sai na, apni khan ke Isor para bishi bless kuribo de. Thank you de. Aru next laga jaga te aru bi video te aru log kuribo de. Bye bye, thank you.